Manchester United ngo Elliot Anderson Sireka kongereza keza cyane pe zo mupira mwinshi. Manchester ngo yamusize kuri short list y'abakinyi igomba kuba itanguragura mu kwezi kwa kwindwi. Ibi bice nyuma yuko amajambo yabaye menshi bamwe bakavuga ati Elliot Anderson cyangwa umugabo yitwa Sandro Tonali ariko urabona ko za The Telegraph zitanguye kwandika ko Manchester peut-être priorité ishaka kumugira umugabo yitwa Elliot Anderson imbere ya Tonali ariko kandi ni mu ntumbero yo gusubiriza Carlos Casemiro nimwe mu bitoroshe. Baramukomanze kati nakuno kwisubirako ati nibikunda. Ati ni decision afashe ni ata bintu by'ibishobisho birimo rero bivugwa ko Nottingham Forest ngimwe variwa n'imiburiburi ko miliyoni 100. Mugabo mwiyumvira ati uno munsi Casemiro asubiriwe n'umukinyaguzwe miliyoni 100 hari kibazo cyo bakirimo. Ikibazo n'amahera yoba guzwe canke ikibazo nuko kwanza twabanza tukaraba kwiyo poa ayifise yo kwasira ico Manchester United mukeneye. Probablement kibazo ca mbere mbanza kugira niki naho Manchester izobiri mwakuza Manchester mwakwezi izobiri muri challenge renge iyo bari muno munsi nibarangiza raba gatatu ino saison mwakuza bazobakeneye igikombe kutke canke bazobakeneye n'imiburiburi UEFA Champions League bazobakeneye ko buri gikombe tuvuga ngo habuza akantu gato mu mwakuza Manchester siyo kugwana Big Four. Raison pour laquelle isoko gigura nigurisha rya Manchester riragoye. Elliot Anderson kubwanje ni mwiza kandi kumugira priority kugira ngo asubire Casemiro it's okay. Mugabo twibuke hari ubwiza bw'umwana yitwa Kobe Maino dufise uno munsi kubera ko ari karakenera imbere ya Casemiro. Nubwo Donati yari umwana visetara mugabo nta muntu numwe atabona urugero rw'ivyo Maino producer bivanye n'urugero rwiza rega Casemiro aryoshe muri iyi Manchester y'imyaka 2-3 yeze. Hari gihe yageze agasanga agomba kwigwa ko n'ibindi bigiye bitandukanye mugabo uno munsi ari karigwa ko bikanaryo. Ngo wibuke ko ari gihe banemfasa ibintu byo kumwengekariya muri defense. Mvuze ko ryoshe mu imyaka 2-3 yeze ni naho hano dutangwe basikora Manchester bagutora akajisho mumenyereza akadufenta kwera ari mushasha cyangwa kwera kene amasezerano ariko bikanka mu nyuma ariko uno munsi nta muntu atabona urugero rw'umwana yitwa Kobe Maino iyo ari kumwe na Casemiro muri Manchester yitwa ko yatanze ishusho ya equipe nziza. Yo leadership yo experience adugira ko cyangwa isagira ko. Ariko ngaca ndaba rero ku isoko gigura nigurisha ryo. Kuno munsi nushobora kumbwira ngo Sandro Tonali azoza baca bamugira ko mugabo amatiere experience na matiere ya leadership yo kumva ngo jewe Sandro Tonali arafise ico kwigisha ko Bimaino usivye ko tout simple umwana buri iyo wamusanze biragora kumwigisha ko ngo ko Bimaino ari uburyo abaye imyaka 2 muri Manchester akavuga ngo jewe ndazo uburyo nabanye na Ten Hag ndazo uburyo nabanye na Mourinho ndazo uburyo mbanye na Michael Carrick. Ibi vyonye ari zindi challenge zishobora gutuma mu mutwe w'amatiro. Jacob Bimaino ndamubona nkuko kuntu ba Joshua Kimmich baduze muri equipe ya Bayern no muri equipe z'urwego y'abadaga. Na mwanya bagwabwira ngo we-adapt to great experience niki wowe nyene uraba amatiro urasha. Erega nuno munsi wambaza Sandro Tonali experience ni matite niko namubona n'uyo yakuye ntayo mbona. Usivye ko tout simple mazingo mu Butaliyano no kumwe buriya kwambara amayo ya Mira bifise ico bivuze mugabo naco Mira yamuhaye. Yambaye mayo ya Mira muri ele ya shit. Bon, ahubwo Sandro burya yambaye mayo ya Mira mu bihe vyiza. Nivyo bihe vyiza bahero. Mugabo ndetse bari komwe. Turetse tuvuze Mira gitubaje navuze shit ni au niveau européen. Mugabo mu Butaliyano urabona ngo wewe Mira yari fise nivanga yari fise Tonali kandi Mira si Scudetto. Oya Mira sico kibe ni za Inter Mira canke se za Napoli Militakiza muri Ligue des Champions defo bafite ikintu cambere gihari uno munsi none je bavuze Elliot Anderson je ndatinya umukinya afise saison imwe muri carrière yiwe. Oya ariko urazi c'est pas dire ko atobandanya bigihangange mugabo aroyehe bivanye na pressure bari avuye he haroyehe ariko ikibazo rero nanje ngira eske mo Manchester targeting tubakuyemo hoba hari uwo bariko barirengagiza ku isoko afisiyo matirite kumure yoshika reponda preza biragoye buriya tugende turabakinyi bo hagati bagiye baragwa mu imigwi yitwa ko igwanira Big Four cyangwa igwanira ibikombe muri migwi gitandukanye bose baje ata experience bafise rero je no prefera Elliot Anderson oriye ya Tonali kubera ko nubwo Tonali yo matirite yamaze kutwereka ko ayifise yo kwigwana ko abantu babonye urukino yakinye muri match mu giseruka rw'abataliyano abantu barabona inkino ziwe no kuri match ya Barcelona Arena Retour no muri Retour gushika rinda va mu rukino. Oya no mukinyi agize imvune no mukinyi ameze neza muri Newcastle teza ko na Paul yiwe iyo Paul urayibona mugabo na Anderson
usibye ko tout simplement equipe barimwo zifise profile zitandukanye nk'uko umwe bari muri Newcastle uwundi muri Nottingham uri kuragwana no kudakoroka mugabo Nottingham iriko iratwereka abakinyi bibako abantu barabona urugero rwa Morgan Gibbs White na profita Nottingham ahubwo Nottingham ira mu profit abantu barabona urugero rwa Igor Jesus na profita Nottingham Forest ahubwo Nottingham ira mu profit Plutôt Brentford ndiko ndavuga Igor Jesus abantu barabona Elliot Anderson ipe décider le match ari umwe hagati mu kibuga kayitiwa Nottingham ikamuprofita gusumba uko yo iprofita rero Manchester kubona ko yamugira priority jewe ndabiprefera par rapport ya yibi vya Tonali kubera ko bwambere turasho Manchester isiguye mu mpira w'abongereza gukinira Manchester ni nko gukina equipe nationale jewe ku bwanje iyo ubonye Manchester itagitanga abakinyi muri equipe nseruka yagiye Anderson yo isisezo ya kabiri muri Nottingham nyuma yo kuva muri Newcastle mugabo irizina sezo ya kabiri ni nk'ibi bintu twabonye Dean Huijsen kwa Bournemouth una munsi yaba yari kwarasubira gutera umupira kwa Bournemouth akagomeza kuri ruriya rwego yari kubibaye sezo yiwe ya kabiri nziza mugabo na munsi jewe bavuze club nziza sinzokwigira nirengagiza Manchester ahantu havuzwe za Barcelone sinzokwigira nirengagiza Manchester ahantu havuzwe izo za Mira deja general ko ndagaruka nashima no kumuco nkuko deja tuvuze twebwe mu twabonye canke muri mu vyavuba abataliano nivyo bari amayigwe abakinyi bakinirizo za Roma n'ahandi mugabo Milan na Inter babifise poids iremeye kandi Milan yo ibifise poids isumbi ni Inter wanashima hano hajyamye ibikombe ndwi vya Ligue des Champions c'est pas niveau ahantu duharura iyarashike y'imigwi maze twa Champions League gusenga muri 3 ya mbere miririmo ntabwo reka bavuye Madrid hazamira bien sûr rero no munsi ntabwo ari avanga bari izina risanzwe gukina Manchester mbabona bifise isano ryaho bihuriye n'umuco wa equipe nseruka y'igugu y'abongereza nkabona ko Manchester yorazwe ishinga no kuronka Elliot Anderson mwiza bakumva ko nizo nguvu bozishiramo ko baba muronse na equipe nationale y'umuronse gusumba uko bo baronse Tonali aba flop bo kwa abandona facilement kubera ko equipe nseruka y'igishaka imure biroroshe urabona uko kuntu umugabo nka kandi rero n'ukuntu jemba mu na vestiaire ya Manchester nka Kobe Maino bashobora kuba baratanguye kuyagira na Elliot Anderson muri equipe nationale sinzi kubona ukuntu iyo umuntu ariko ari integrano hari abantu bavuga ururimi rumwe abantu biwabo bamuhiye ko twemeranye navyo ngomba mvuge bwana Landry gatoya ino ni Manchester United kandi tumenye ngo umupira w'abongereza canke se ino equipe ya Manchester United umukinyi mwiza muri equipe nationale kumutunga bifisi indi poids gusumba gutunga umukinyi mwiza mugabo je ndibaza ngo dufata ngo no musi yete ya Casemiro yo twisa Casemiro ari umwongereza waza ko bitari gukunda niba Manchester yari mukeneye vyari kundi buryo imikonvenga kugira iki kuguma Manchester nimbere yuko abanza gufata irongingo ariko kwanza kwiyumvira equipe nationale ngeneye mu ikibwa bien sûr bisobanura ngo ikintu ca mbere ni numara kiri muto projet à long terme muri equipe ya Manchester United kandi no musi nikindi naco ni wavuze kuri Kobe Maino kimwe muri mu kintu kiri gutuma iyo stability yo nka muri Manchester United nuko ari n'umwongereza sivyo nimba Man U yatunze Wayne Rooney bagira ko n'abongereza bagaharura ko sivyo abantu bose bahagurutse baravuga ati no nibikunda ko nibikunda umwana w'igihugu nka Kobe Maino ibi byose je ndibaza ngo bishobora kuza kuvugira uwo bita Anderson nikena ncongeyemo no munsi Manchester iri kumurondera mugabo atari target zitwa ngo nizo mumenyereza ari mwiyo projet yandi ya Manchester United kuko namuso tuje kumva Manchester ndivango par exemple ikirondera Anderson tufate ngo bagaca basinya amasezerano na Luis Enrique akacabwa ati no je mwantumye ibikombe nkeneye umukinyi mwiza mugabo afite experience ngenze Alessandro Tonali mugabo deja avant yuko aba projet mumenyereza abanza ko projet ya equipe kuko deja Casemiro gisohoka uravye rero uravye Manchester United en question famille Graza ikoze ikosa nk'iryo Perez yakoze ryo kurekura Casemiro atararera Chouameni Eregasi wa murekuye amasezerano yaheze ariko azare ovete no munsi biragoye ko baba bo kwivora ntubwire boss ngo none boss ko duheje amasezerano bononyongera kandi ibikorwa byo biriko biravuga Manchester bakagombye sinibaza ko no munsi Manchester bari baza amasezerano bafitanye na Casemiro mugabo sinibaza ko atamwa project kenshi naco bamwa projet bareka nimba baramwa project akavyanka bari baza amasezerano bafitanye na Casemiro buryango erega strategic byari bigoye umukinya asubirira Casemiro Manchester igeze gira ikibazo cyo kugura umukinyi hagati mu kibuga Landry wowe wategura umukinyi gute deja na equipe itafise stability
erega icambere kwari kubanza kuroganya Manchester. Ese umwanya baguzemo jenje ngaruka nkiyumvira. Umwanya baguzemo Manuel Ugarte ntibigeze bapansa kuri kazoza. Mugabo Manuel Ugarte kwiyumvira kazoza udafise kubu. Rega Manchester na kubu yari ifise. Erega Manuel Ugarte yinje kazoza gapangwa na kubu. Manuel Ugarte gupanga kazoza ubaje ngo Manuel Ugarte yinje muri kakajagari ka famille Glazel. Kinje mu Aronse muzoje urundi bane nabandi hari. None wowe unsigurira gute? Kuno munsi wo targeting umukenyi mwiza uri muri Europa League ngo akwemerere. Banza wasira umuntu nka Manchester. Meme udashobora kumasira. Europire bakinana mu mundi. Udashobora kumasira ko muri Big 10 za Premier League. Banza wasira 100% ko equipe yawe yagaze neza ama none unamusi baza ko Chelsea ibintu Enzo Fernandez ari karabamo. Wibaze aba baronka Big 4 fois consecutive. Bari capable yo gutwara Premier League, bari capable yo gutwara neza muri UEFA Champions League. Na bari karavuga amajambo. Aramuruka na banyati none se wati none ubu muzamura tubwira amakuru ya Manchester rimwe mu ndwi. Erega kandi wibuke kintu. Zamono ubundi nawe aramubwira ati none se ubundi wone makina rimwe mu ndwi. Erega wibuke kintu gikomeye. Ni gute wowe uno munsi ufise Casemiro muri projet ari kurabona ishusho yayo uzi ko ahembwa menshi kuko deja mu vyo famille Glaze igera. Fo peze masse salariale ari mohembwa menshi. Vyari bigoye kwiprecipitate umusabe ko kongera amasezerano mu gihe utari kurabona result. Utabona result byose urabiheba ukigira mu bana bo muri academy nka Bajaden even. Amabati meza cyane BG28 na BG32 super bata. Amabati kino gihe afite imigongo mike nayo amabati menshi basanzwe bakunda muri kino gihe.